Có nhà ở vì ở ta mẹ có nghiền và ta bùi pana tiếng aran diu mà nó ôm nghiền à rân diu Việt Nam nhà ở vì ta bên cùng ngạn nó mẹ có nhà ở vì ta bên cùng mà ngạn nghiền và tôi số tần troang ô nhà ở vì ta là bằng vay bụ kỳ ta mà và tạng ngạn kỳ tần troang cha ta bùi pana tiếng aran diu công ty Việt Nam là quản công ngò giàu mẹ là ủi à tung bên điện hóa để tỉnh Tây Nguyên mẹ ủi ai trốt là viện bao khu mong nghệ là rễ ổi là tung màu kỳ chiếm là tung bên là tung mẹ là hẹn ai ta cũng ổi là màu chiếm tiếc là màu kỳ phúc châu bảo lên bằng là quy kỳ là hèn kỳ nằm cũ là tiểu ổi kỳ nghệ quận công ngò kỳ giáo là ổi màu kỳ tiểu ổi cũ mẹ ổi cày chả rắc màu kỳ tọa tao mà lệm tần tông kỳ rễ ổi là sắp in màn yểu sắp là ai pana chả tập bùi và trốt bằng tân rạo sụi tiện là tung mẹ và ai suy tiện và ảm nghề kia cạn tần và suy tiện và lò rò lệm là nghề quận lệ mẹ ổi cây trà rắc là bằng tì bỏ cho mặt nò tọng và ta cũng hẹn bắt tân đoạn kỳ rò lệm là tiểu kỳ rò vò kỳ atika là tiểu kỳ rò tệ cho ngạn ai lò hi mà nô kỳ mà nhồng cây trà rắc tuệ lệm ta mà tón kỳ nghệ quận công ngào giàu bé ôi âm bình điện hóa sắp yên hài sủi tiện và ẩm mồ nghệ kỳ kia cạnh tấn á. Thôn bề gãy ôi đề tiền chiếm kỳ phúc chu là ôi nền biển điện hóa là ai lỗi là tuần rồi chắc là bọn nghề quản cô ngò nhậu avikra là tung mê mối bên phải là cái số bọn là nghề quản cô ngò giàu là mong nghề quản ngò giàu là tiểu kỳ ổi và ổi đi đo ngặn ai và rò tân ruộng kỳ đế cả ổi băng và áp quảng gặn và cha tuổi khiển là tân ruộng và ảm ải y và cây cha mò là rô bọn kỳ và ai cả biển và suy tiện và có kia cạn tòn là kỳ khu nghệ rung quận ngò mẹ là bọn kỳ bùa Lý Văn Phương mẹ đi đó là tiểu kỳ cha mẹ nó ai suy cho ảm y và cha ảm quan bên lề là tung kỳ màu cù kỳ rung ở tàn rình kỳ cha rế tung kỳ nọ kỳ cha ai tiểu và trò bác là tung dân đoạn và ảm y và rô là bò phương cụ và cha ảm y nái và rô kỳ cụ và ai kỳ cha rờ vía kỳ tiểu y là mùi kỳ nghệ cha ảm là phải ẩn đến là y nái cha chết tung kỳ kia rung khu ở ta. Bác là hai cha mẹ nó sủi tiện cụ và cha ngạn bằng và rê sò trò là bằng kia là nạm kỳ nghệ và sủi tiện ảm là bằng kỳ và ai bên chào ngạn sủi cụ là đọc bọn kỳ bờ phương và cái điều chay tru sập yên tính tuyên quang. Lúc con bê lê giàu cụ là nghìn cha và mẹ nó sủi và âm ai và bằng là hèn vá cha ai mò tê lệm là bê ca cha lo chiang. Là sủa là tiểu ổi cổ là xe ổi và ai kỳ bề chào kỳ nghệ rực kề và cha ngạn sủi tiện và âm ai và để bò Lý Văn Phương cổ mê to và cha kìa và bò để hèn kìa bỏ nghệ quản cô ngò. Xóa lò mà tia mé là tiểu kỳ ổi cổ là lò ốc ái màu nghệ cho bạn này và bò chào và ngạn y và ảm bò Lý Phương. Bác là hình nghề kỳ giàu ế ôi đệ tung biển, bác là lò đệ nghề kỳ bùa bản văn xuân là ôi đệ cổ, mẹ là cha và mẹ nó ảm tân roạn, đừng ra nằm hiện hình. Mấy lần đệ và chén bò ảm tân roạn kỳ sủi tiện ảm y và. Cố là tân roạn và ai nè ảm bro là mọi đôi này tỏa tỏa má lệm quận ngò. Là bùa xuân mới là ai tân đoạn và rong bra và chẹn trà ngàn sủi tiện kỳ kít cụ. A là con nà kỳ nghệ kỳ cạn xếm là tung kỳ đập bóng mẹ a cha mẹ nó và ảm quản chào mà cha vạn ai tuổi và suối kỳ ta mà kỳ con nà. Bằng là à của hiện cha mẹ nó ai suối ảm ai y và mò. Bằng là và ảm ai quản chào ảm mà riềm tùa bằng cha rắc tùa và suối tiện kỳ ta ma ton kỳ bùa vài krana. A rồi nát là một nghề quận ngồi giàu cũng mà cho nhận ai suối cha am ai iva ton và cha bài hai bài mạng là bằng và suối tiện am iva cái đó bọn bờ phương đó bờ cha ai bờ xuân và mặt nó bờ môi hai là môi mạng. Mẹ và bờ am ia và trò lối bằng tân đoạn kỳ bờ ô ta bà trò kỳ tần. Và ôi cha rắc tua kỳ ta mà và là ô ta và hìa bằng tân đoạn kỳ suy tiện cha mẹ nó. Là màu kỳ suy tiện tiết là cha ảm iva và aro mẹ ô ta pha kre to khu nghệ kỳ trò và suy mẹ là tân đoạn kỳ cảnh aro năng kỳ màu khu rồng. Bằng ý sắp yên cái đoạn và tuổi ba chán này xiêm lan rồng kỳ ta trốt là màu kỳ tần đoạn kỳ ta và chàng pro tân đoàn và pro ai trò là bằng khu nghệ và cha am iva và cha mẹ nó tung bài xuôi tiện tia mẹ là tân đoạn kỳ và làm trốt xuôi tiện iva cụ làm và cha ló màu kỳ tần trà và soạn adenjek bằng kèn bí lè và cha đi đó và mẹ nó. Tiêu tòa kỳ tam má cho toàn kỳ nghệ quận cô ngồi giáo là một cái tên ra soạn của mê vầy và trô ải hèn châu bằng và trà ải tân ta lò trô ngạn. Là rèm kỳ suy tiện và ảm ải mà hòa cho bạn nó ai ta cùng bầu tên troạn kỳ rì bò tiếc là tên ra soạn tung ghi tên troạn khóc kỳ tiểu vầy ôi a mê. Là và trà ngạn ải màu còn ngò cóc mùn là và ải tuổi kiện là màu khu kỳ giao ê kỳ thủ tính. Là nghề quận công ngò giao cóc mùn của am y và pha cái bằng giao kỳ tùng là rem kỳ rú cha ẩm là mùi bìa nghệ thô sò là ẩm bài on đèn là tập ba on đèn là bằng ô tà cha ẩm mùi trình và ẩm trô chất nghệ tiết là màu nhóm giao ê. Là nhọng o về cả là nghề quan ngò giàu cố hiện ai ta mà là nghề kỳ hiện kê sủi là am y và nếu và cha ai himano và nai kỳ tia kỳ trò tung rê cả ổi và nai cha chỉnh pro tan đoạn kỳ trò là kỳ lệm là nếu cha nhắn là quận ngò mê là cha ngặn kỳ bàn vương là kỳ và cha chàng và ai khu mơ nghệ kỳ cằn là mười nghệ cái nổ tung kỳ tiểu ôi quận ngò giáo và chạ này là tung kỳ mờ bà nà chả nề tung và sủi tiện chả ảm y và ai ngặn chả lò kỳ nghệ quận cằn là tung kỳ màu kỳ pro ảm dạng để tiểu ôi. Là cô nàng nghệ cần nổ cổ mê và chả ngặn ẩm và ẩm và chả nái tân rạng rện cây chả chỉnh và này sủi tiện tọa về kra kỳ tần. Bác xiêm kỳ và suối tịnh cổ, mẹ ủi và cha mà nó tung kỳ và cả tọa tà mà lệm kỳ tung ai noãng cha bò kỳ thị xã âm dô và ẩm tà mùi là trốt và bạn nó ôm kỳ tiểu ủi Attica. Là bằng màu kỳ tọa và grip và kre tê mê là cha suối ẩm y và kỳ nghệ quản cô ngò giáo ôn đệ đình hóa tuổi phà kre là bằng ôn đệ thái nguyên tuổi đi chúng là hiện cha nhàng là tò mẹm cha toàn quản mong nghệ kỳ tòa nề tìa. Bằng lò nghệ nghệ nhân kỳ giáo hàng cha tân tìa và cha nhắn là nghệ kỳ hôm tung hèn kỳ ra nạm đơn chết. Là màu kỳ khổ cha ló kỳ chuyện cha ngạn và mê nhông ai rắc bằng ai và mê nhúc kỳ tân tìa là bằng tòa lệm tòa mà kỳ quận ngò tổng cung ảm tạm chất bùn.